Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikokno na khurumjari. Ngasisu nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakchari. Wari asigi mamingna Yumdana hingchabi leikaidana Afabi. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hauzik wari asi hauzaraklagi mayam punna taminarasi. Numit ado manigi luhungba numitni. Aduna leikai gi mausing amadi leisabi macha mayam ama mau yengadobagi ngainarami. Mekup khara leiraga maniga luhungli binupi mangalai mado dolai tongduna manigi yumda puraklami. Mangalai mana dolai tongduna purakpa do ubada leikai gi mau amadi leisabi macha singado lambi mapanda paring leptuna yengnarami. Mau amana Aima manigi nupi sidi masak yamna phazaini he. Mau amana amu Hoine phazaine mamit kasi lauradana mamai kasi pakladana kususu yamna ngawi phazai manigi nupi se masak phazai ko. Mawa manasu wangang momgi sagai dadi manigi nupi sina masak pu ipha phazadauri atai dine loi thibani machilsu loi kanbani manigi nupi sima dine kamai togadabano khangdri. Mawa manamu Isesu wangang bam natrane ha Aisu wangang gi mauni ko aidi kawu he aduga airi sida mitop tawna mau yengba thoklamsina karigya ado wangang gi sagai gi mauda kuchu khara murasune ya khara chawjarasu ai medi rasiam na leibani he hojik tabu chahi manga da icha manga poklubagi nga akangba khara mangkibagi wan aduga ne icha ahum amaga poklaba matungda aina semkatlakpadi yengu hai wangam gi sagai gi mauda ne aina rasi leiba ihe na mukherange hoi ya jobu simadi adum jawrani ko simadi thajadre ai maudugi wado taraga adai nupi singdo walamna no e adubu mayamduna harawna no kheduna langwabasu leikai dugi mayum panbi khangdabi lesabi charang kobi dudi nokpaga changdana Migi luhongba uraga mathwai yamna nungaitana yamna pendana mangalai mana dolai tongduna purakpa du yengli. Ari bizarangna nungai jaramgani dako luhongba numita ningol loibi aikhoina nupa mayumda dolai ka tongdana purakpase. Aikhoina te aidi phangdri. Khangdreda migi luhongba si uraga thawai se prok hekta sai pangsauda sauningiba. Aina karamba kanda nupa phangaga luhongba phangdoinoba chahidi aikhoi madagi aina handore mawa mana aima yengune he charang se mapi iraka chelaga isaulangi si yengune mawa tainasu mai kallagadi repeat magi khallagadi nungaite mamanabi singdi macha di lairadana masu phawo phangna kidore ma khaktani mayum panma khangdana lehori se charangna ai changlage da ai migi luhongba gi kaina si uraga ai pangsau na sauningeba Leisabi aribi charangdo yam sauna mayumda hankhirami adubu mau leisabi ataidi kaina yengduna adum lehuri asumna tha khara hokre manigi nupi mangalai mado yumgi mi amatagadi mai chana daba haibado irami adubu leikai gi mi singadi yamna chana rami aduna yumda phattabi mau amagumna khanarabasu leikai gi mi singadi mangalai mase yamna phabi mau amagumna khanarami aduna ngasisu leikai gi mauna hamayamna mangalai magi yumda singju chana na balaklami aduga ya langduna singju su sanarami adubu mani gi mama mapa machanupi singdudi khoidau sauning mana loirami mani gi mamana onthok na su taning khidre da ko hingchabi mayam pulaga mi pharaga chabadu mangai de ne ya kha pak nokta na tawja sarisi moi mayum da chabadi kaidau mano khangde ne mani gi mapa nasu Mama, aine maninge haidau makhongdane phak tharaga ngakta potharuge ko yumsida ai pothabam khangdre aibisini ayuktagi labukta wana chatluraga nungthil sei ngakta pothagi tawbubune hek pothabam khangde ware mai mapa linnaga muk chikani ko ngahan muksu linna chauba ma phallaga khongya da leirambadu hingchabi mayam sidagi dine linna bu khara phani mama lindine talaga chatkini hingchabi singsidine ikai basu khangde tan basu chatine Horel moina chana khara kandane hairo masigi moshi hek lakpadagi aigi mungsei kangkok hek jaidako hayum sidaba paksida hek taragi hiplageda
मोय मपासे अयुक थबक वाना सुरुबगी वादरंग है पोथाजगदबसे हेक पोथाबा फंगदेदा मसिदने अइना मिहुल अमुबसे हेक हेक लाकदोरिबसे हो तानिंगिद्रेदको क्वाग हो चैरोय हो चोंगा हो पुन्ना खोंबसिदिने अदुसु खोंजेल याकना युमसे अहल लमन पाली हाइबसु खंगदे युमसिदा कुसीरा सी तौरदना ममा मपाना वारक्तबिसिंगसिदिया ममाना इसौ लांगलकपा अदुदा मचानुपी इजनगा अबेमगदो सोइदना खतनरकपा तारे हाइदना ममा खांबा कादगी चेंथोरई इचन्ना इमा तुमिना लेयुबा कैसु नतबदा अमु खतनरकनबा थबक तौई अबेमनसु अबेमनसु हिंसाबी से तारदिने सोइदना मया कारगा मु चेंथोरकलनिबा लाओ इमा कादा चंगसु लाओबा मया कारगा चेंदा चेंथोरकसनु इमागी अकाइबा खुनिंगसिदने मया अकाबदु नमगे सोमदना मनिमपोकी इसौ ताबदा लेकाइगी मौसिंगदो इकाइरप तौना मंगालै मदे येंगी मंगालै मसु मौसिंगदुगी ममांगदा इकाइबना मैहौना सावरमी मौ अमना नोइना निमपोकना क्वाक चेरोय काइदना प्रमाण तौरगा nganglibasi अखोइदो ओइदि जातलो मौ अमना अमु सिदने अखोइना मंगालै मा नोइदा जानिंगलबसुने नोइना निमपोक होइसे उबदा जानिंगदे हारिबसी नंगबुदी याम फै याम नुंसी अदुबु अतैदि खारे हे मंगालै मना आई यामी काई आईगी निमपोकी मतौसिदे मौ अमना अखोइदगा इनेमपोकना nganglakpa oiradine ngasayna phadi sumagumna sumnadamni adu mangalai ma nangdi yam phai tapsu tapi ado अखोइसु चननबा तौरगे सिंजु चाबसु लोइरबनिना अदो नंग ननिमपोका खनगनुको मनिगा लेतबगा अमुक फुबिखिनी होय आई थोंलोसिलगा इपुरोय बालक्ति फावबा लेरदबनी होय अदुदी अखोइ चटलेको कमाइ तौबनु खंगदेने मनिगी ममा मपा मचन नुपी अनिसे हानदी याम फाबनी हौजिक्ति कैनोमा तौरे हाबा मौ अमना अमु खंगदे सोनो लोइना चुरब्रा कैनो अदुबु आइदिने मंगालै मसि याम फै याम नुंसी कैनोमा हाइबदा होइदेसु हेंजादेदो नोक्सु अदम नोकली मौ अतैदुना नंगना हारिदो याम चुमी मोय वांगांगबमगी मौसिंगददिने मंगालै मना इफा फबबु मालिने मसक फजै केरकांदा लेकाइगी मौसिंगदुना थोंगाल वांगम हेक्लानखिबगा मंगालै मदो ngasaikhai tapjaramasu hojikti hingchabi dona mamit mana sangtoklaga magi kadagi thokli aduga manimpokta lan hauri ima nai khoibu kwak chairoi chonga kaidi karino ima gi saingonda usitribro na samdo phoidalo haibro hojia mamada hait nama na pana warakta bisidia imungsida nangnu kusira si hekta toba yabro ha nong phadok sunate nungti numit khudingi कौ कौदना युमसिदा लांगिबसिबु करिगिनो हा युमसिदा अहल लमा लै हाइबसु खंगदे थाक्सी कासिसु यावदे या गा नोक्तना हिगत्तना ओ इमा होइदी लेकाइगी मि अमतगा पुनबा याद्रबनिना आइना खदा लेकाइगी पुनबसिदा कलकलि बोइरे अदुगने आइना लांगेरा कैदौगेरा आइगी काद लांगजबनी पुंजबनी मसिदे इमाना असुक्यामना कलकपिरिसिबु करिगिनो हे मौ कलकपगी वा नतेने अदुगा करिगी कलक चरुदोरिबनो इमाना हाइबदिने लांगनु हाइबनिने अदुगा नोइना सानरिबा वारिदुसुने अहल लमन ताबदु नुंगाइतबा वा ngakta ngangnarabaniना नपासे लबुक चलुबगे ngahakta पोथाजगदबसे पोथाबा याददना मनिंगदा चखरेदना करी बेमागिदो नते अखोइना करी अकाइबा वा ताबा यादबा हाखरगेबा ह नरम चत्ति सेंद्रबनिना अखोइना थाबा वारिदो तुमिन्ना तारगा लेरमलि बोइदे मुसिगी नुपीसिगी मचिलसे येंगुने मसिबो हुई हौदोंना ओलकप्रा खंगदिवाने मचानुपी अनिना इमा यारेदा तोगिदोगे करी आइबु हुई हौदोंना ओलकपा ककाइदे नंग इचन्ना कैनो इनमा इमादा नखुदोना सावो एकता चोंसिलकलिदुबो अदुगा इमाना इनमदा करी अकाइबो वा हाइखरगे अबेमनसु इमादागा सोक्लबदिने इनम ओइरबसु नखुतो थुदिकदबनि खंगुहे ए थुदिक पिरोनसे से थुदिक पिरो मंगालै मन सुंसिंदुना अबेमगी मसम फोइरमी मदुदा ममागा इचनगना खामतोक्लमी अदुबु मंगालै मना इचनगा ममागदसु ओनसिंदुना मसम फोइरमी मदुदा ममागा इचनगा अबेमगदो साउनिंग मनख्रदुना मोय अहुम चंगदुना मंगालै मबु मसम फोइदतुना फुरमी अदुना मंगालै मदो मोय अहुम चंगदुना फुरकपादुना खांगबा ngamdraduna मागी कादा चिनसिलक्तुना थोंगलुनसिलगा मसमना इफा फागै खांगलमी मनीना युमदा हलकपा मतमददि मनीना मंगालेमा थोंग हांगुने
ai laine nangbo kaigino nangna thong lonsirisibo tabro mangalai ma ai ni kaisi tabro nangbo ai thong hang bagi nang sanga ga hango imaga nachan nupi ani gan aise phumandana imungna thong lonsilaga loli bane karino ma nang khalisibo hai ai karai dagi manung na sango hai banon he aduga karigi imaga aikhoi chenga abem ganadi nangona phuriba se ado thongsa nang ta hango ba thongsem ta hango mi mangalai ma hoi hange ado noi imaga ichenga abem ga leida natro leide ne moidi kaithel da thokhawi ne hoi adudi hang lage ai mangalai mana thong hek hangbaga mani do swai launa khangprek khangna lawi hingchabi ne mangalai mana ai ne na tu ne kai de hingchabi no kari phibam no nang le mi sibo na samna ka do phajana hatukna na mai na mi ka targa lerim ma yadro ha thabak khwana halak pasida adu mai le lemadi khangladi ai thabak mafam da amuk lebena phatro ha ai gi phibam se ai no wai ge noi benati noi na ma ga na chan nu pi ani duna phumanda na se gi phibam se wai rebani khanglabra nang na hari sibo asimrani mangalai ma adudi kari gi nangonda ima hoina phuriba soidina ima hoina yadaba thabak ama nangna tarungani ba natrabadi ima hoina nangonda asak thina phugudam nate hayo nang ima na yadaba kari thabak tawrurage aidi ima na yadaba kari thabak tawdoino leikai gi ibe mahan hoi ibe bisak hoi moi mayam singju purak ai ka na chaminaba khaktani hoi mawai khoi pulamnina khara no khedana budi tawe aduga ima nai khoi do kwak ni charoi ni hingchabi ni kosabi ni but nupi ni kaina kai no mayam mangang limini ne ajuda moi singdo ikaidana singju ga mata chada kai hogot na loi chena khrini aduda aina ima na phana ngangning ba sawning ba lerebasu moi jakhrikanda aingon na ngangbi ba yadra na haruba khaktani ekta sinsilaga mai mit khangda kai pangtha da thanjilak pai wani aduda aina hoi ma phubiga no ai lale ima na haibodo ta da kai karigi mi tana na balauri no na ichan ga bem ga na tung da ge agi samphoi daga pangphu da puri ni ne adudi ima shu hinmali he phai ima hoi yumda handa halakisano ai wari sage ba ado nagonda ima hoi na phuba kanda pabadi yumda leitabra karigi leitani pabadi madingdagi ai phubado cheptha dana kumai gumna yelaga lairibani kaino ado nang ima hoi kadi khanaganu ko yumlon karhoina bana targa ima da usitkhiroiba ko nangna nabuk phariduga aigi ima na nangona tobirisiga otokna khenakreda adudi nangsu phajana nasamna nakado hatana khara kierga mutale adumaina sum leirabadine yumlon bana uchi phaba lakba haudongdo adumaina sum leirabadine yumlo nabagi uchi phaba lakpa haudongdo nang ubada uchi phaba yararoiba hoi ai irujaraga kerage nangna waba phadanaba ado ibani tongana charasidana ima pabasu yamna sonbanate thabak suraga sen adum tal ichanga bemgasu phi saraga yonbagi makhutta sen phajana thokliban aduga imungna ibalina puraga leir adui mathakta aigonda mu phubiriban nangna di yumda leitabagi khangdabagi wan Thajadraga leikai hagu hoiba yaribasi madaiwada horel ima pabo yalalaga khanarasiba ado nang ai nuksibra amukta hayoni ai nuksibra ba nuksidana bo nang ai nupi yoriba natro as kari ko komno he nuksina haraga loira poto ado horen ima hoida ai na tongana sase haina amuk haruni ko nang na haiba dum saw ko adidi ai ruzaruki ge ko aduga phajana ke tharaga nangau hange ba ngahak leiraga mamaga machanupi ani duga su kaithendagi insang napi leiruduna halaklam mama hoi halakpagi makhwal hekta bada mani magi kadagi fingna thoraklami aduga mamada mamang nupi kadigi phuri bano haiduna hanglami maduda mamana asimba wari do tamlami adubu manina mamagi wado thajabagi mahuta magi nupi mangalai mana haiba wado oina thajarami aduna manina yamna sauduna mamada natana machanupi anibusu yamna thina chaiba ngangba tawbirami aduga tongana chabagi wasu hodoklami manigi mawang matauda haini hairoi khangdabi machanupi abemdi maina hona sauduna manida machal khumlami aduda manina abembu machin khumi haiduna phurami tanja aduda mapasu yumda halaklami aduga mangalai mana aphabi saduna magi kadagi chenthораklaga manibu khamlami karigino angangda adu khine phubiri budabo
Abiyam se sopra ina ma yengese oh yenguni angang se machinga loina tatleba se mase takchi ka si yaudine aingodaga machinga khumagana tawine adu oirasu samaina kana phunage aduga leminaradi khara khana ba chaina basidi adum yawba tabani aina ngasai na haiba natro se aduga karigino nangna ima hoida amu isaulang lidubo ha masigi nupi sigi kadrisidi maini hai noi bu kaidonaragin hey thonga phawba taine noi lawnabado manina masi pumba pabra thokan magatani hai yare mani na pada bu onsilaga khanaba hauranu nang tongana charge haiba natro charo yare hai aina kari amuk tawrage ne mania ngasai namau nupi da imaga icha nupi ani ga no omsinna phubi ba matamda pabana tumina yenglaga leibe muhuta sensin duna khamtok lamlabadi aina pendri ba sauri ba singsa saurum da su yai baji mani nang imana kaya ka hayo haibano ngasai khanabadudi napa khangde ne napa di maninge haino makhong da tumlaga leibani ne aduga ima dasu nachan nupi ani dasu samphoi ne natu na hana hobadi ne imana haidu pokarino pangal sunbi namau aina kamaina mapangan kalabi ichanga amem kada imaga da samphoi doribano khanaba kamaina hodoino aidi imana ngangbaduda matung manau tawzararoi yumda mi laklabasu changalaroi haijaba khaktani is kari kadano ne sibo abiyamna misabi hingchabi na apangbi asonbi afabi sabasidi mai tai he mangalai mana abiyamna ingonda hingchabi hariba noktuna karimna ribase amukta yenguni asibu mina taraga ibu kari ne haina ngana doino ba ado nang mabu phubinu ko angang oibagi pangang nang jari ne ba mangalai magi wata aduda mani bing launa sauduna abembu amu phurami aduga mangalai mana phubigano haina mani gi maningda chonglami kare nanamada adumaina haibiyabra hey lale hayo ne mamana ai helmale nang icha ore basune helmale piksik pikli gai dagi chawna na bayuk langliba karai da kari soikhine dana senarakliba hayeng chawraga mi thoi mi hen ba ma oine na ba senarakliba mama papa gi wabu mirai dam laga ngara nga han ta lakpi nupi sigi wada thajaba chakho jalo na sakto yening de ne ima adudi mama papa ma oibagi tawpham thokpa mathawni aduga aisina nacha nupa gi luhongdura lawribi hayeng punsi chupa hanuraba phawba lemina dawribi magi nupi ima pa bohoidi khara leiraga sumsi khidawraba ichan ga abem ga so mayum patkhraga magi mawana ihen heli haidana leikhraga dabi sidabu aigi asingba wase thajadana noigi aranba wado aigi puribana thajagadrane aina haise chummena nang som ta hayo basi hayo ba hoi chummi mangalai ban hari bose loi chummi adune ba adudi ibani tongana chabagi saksangdagi kol ilauthurasi lao ai nga thongba chaningne ba lao ba mangalai mana marai konduna kesinaraga manigi makhut paiduna chinglaga pukhi moi anigi matawado mama mapa machanupi ani dudi maya karaga yengduna lehawi asumna tongan chanaraba matungdagidi mangalai mana leikaida afabi saduna migi mateng ka pangsinarami aduga mane makuna mangonda mani leitrakanda yamno otpibagi wari kya lisinduna kapsinnabi tawsinnabi kya tawrami aduna leikai mi singna mangalai mabu yamna nusibirami aduga mane maku singbuna mina saunarami adubu mangalai mana sanariba kumai sing adudi manina yumda kya legandabana karisu khangjaramde adugi mathakta leikai gi mi singna manida magi nupi yamna phai kholi hairakpa waduna hena mangonda haraujaki mangalai mana haiba wapumba manina hoi haiduna yarami asumna tha kharagi matungdadi mangalai ma masawai sangnamde aduna mathanta imungi thabak subanomba kaya ngamlamde aduda magi matawado yengba nungaitraduna mamana machanupi anida haiduna mangalai magi imung wairam loisinbiba chak thongba fisu fisam kaya tawbirami aduga manina thabak halakpa kandana mangalai mana tawba sarami aduga leikaidana ichanga abemga na mangondagi sen lauraga thabak tawbibagi wa oina tamsilami abemna ima ai inamagi mateng supang pambiraroi pangosu aingonda hairakanu ima moi mapamgi saga yamna chawi haibani aduna mapamgi mi kawraga maina tawjasani ai ngambaroi asugana phatabi nupi se leikai se leiramo leikai to kro malim se leiramo mase inamago iramdadine mangak samgi utong se ngahana methatlaga thukai gadabani he ichannasu haisu haibani ima aikhoi namagi mabu khupata sidi khupata mani he aikhoi na dine ta chawgi nupi ni inamani nungaiti
angang unadausu kuidre haidana ne magi fi subibo wai bu teibibo chak pu thongbibo tauba yaba taubiri aduga mana aikhoi ta sawna thabak halakpaga mana loina tauba sadana aikhoi na hanna phawba yengbidabaga sasinadana tauba masigi nupi se hai kande khuphatta amni ko ima aduga leikaidana kari hairami khangbra aikhoi na mangondagi thabak taubibagi sen lawi adu hoire sune adum taubiyo ma phatre haidana nang ta sawgi su khandaba yari bro aduga ne mana phatre haidana icha ani su phatlaroge hadi bro hayeng maina loina khangjarakesini kanana kari kanana kanano haibado matam madudane nang ta sawsu maina wakhal ta jaraksani ne abemna ima nang de dumaina da haileyo namau nupina phatriba khupata siga aduga inammaga tinariba pulliba mausing sisu leikai gi suning dabi mawana wana sen talaga phamja chabi mi wangang de bingakta aduga asigi mayum pan mi khangdabi sakhibi charang sisune aikhoi gi maramda wayam na ngang male nong mai ne sawba namitane ithaki ahaloiresune charang se masam phoito toiniyo ichanasu ho aikhoi na manane charang sigi nupa ma sembiri male adugini charang nai khoi gi maramda wayam nganglisi yare kai dobagi noini bo imana nabuk adum phari dubu na cha nupa na sungkang biro haba ima aduga lekai na sune aikhoi se nungsidrabani masigi hingchabi sina aikhoi gi maramda ne phattaba wanga ta sandopidana kana na harino ne leikai sina aikhoi amata nungsidre haidana leikai sida imagi pukje khangba isa singi pukje khangba mi yamna leiri ne aduga sagai ama asuk chauna su leiri basidi atai lairi na padu ngasidi yumda karaklaroi chakto labukto oina thilao hairambani ne abemna iche gaiga thilurage ima pabasu masigi nupi se uni khanbada yumda halakning amar iche lao pabagi chak thilurase ichanga abemga do mapagi chak thinba chatkibaga ngahak leibaga mangalai mado mamagi manakta mapuk ikang kangkhai laklami aduga makhol thoktabi siktana moigi low inkol sarukto piro haidana khatnaba horami mangalai mana karapta leichakisida hayuragita imao wari amta sanase mapanam ta thokpiro kari leire imaga wari sasiana haribdubo pabadi leitro paba leiredi phadawni ado ima no horen pabade hodopiro ado kari wano do haidodana ho na chanu pana aikhoi gi inko saru law saru piroi haujikti tongan su sanare amu punsinaga dawsu leitramina yenthokna bana pharabra na khalaba adui mathakta aisu agang yaudore do aduna isagi chapchabi ma haujiktagi khalawdaba yadraba manina adumaina haibrane aduga imagidi ichanu pa ma khaktani yenadrabasu magi adum oihodaro leirabani masidai sida mana lawin khol yenasi hadibasibo karigino ne adu oiragana pabagi mingda leiriba lawin khogi chejang singdo aikhoi mingda onthokjarage pibiro odana ima madu yaroi ne mo machanupi ani leiri moigisu tamdaba yaroi ne aduga ne sigi wari sei napaga maniga punna phaminaraga ngangnagadaba wani nang aina ngagdaraga yagadaba natiko chalo nasasu wai sangba nati potha jaruro chalo imagi sengonda taliro adu orebadi sungcha dek chalo ima kedoge haibano aduga ne leiriba law inko singse ningoge amata piba yaroi moidi luhonglaga sagai on khagadoba mito boiraba khanglabra hai mau nang ima da khana bahurkano aduga sigi wase mapa macha sanasasani nang na hai pamu sarakano chalo nangi kada ima sune ngak ta pothage ko chalo potha jarura chalo nangsu adubu mama na haiba ngangba wata da khai mangalai mana mama da inkhogi matangda wangang na duna khatna basum horami aduna mama da yamna saurami saubaduna mama na mangalai mada chairami madugi khudong chaba lawraga mangalai mana mama da sungsinna phubirami aduga tuminna hankraga magi kada o khongdana mangalai mana kaplami magi khukap lakap aduda yumlon kairon nabasingna chensinaraklami maduda mangalai mana mising aduda manempokna phubire haiduna kapsinarami maduda yumlon nabagi mising aduna mangalai mabu themduna mamabuna thina chaibirami ngak leiraga ichenga abemga su mapagi chak thiluraga yumda halakpada mamana mabukni nushina kaptuna leirambadu ubada ichenga abemga do mai hona saurami adubu mamana themduna manamaga khadadana bahaibadagi ichenga abemga do makhya chiktuna khanglami
Numidang wairamgi matam yaubaga mapasu labuktagi karakle aduga manisu yumda halaklami. Manina yum yauраktuna imungda hek changbaga mangalai mana mamagi maramda saran turan tamsinbadagi manido thabak chatlubagi wabaga magi nupina aranba pau tamsinbadugi asawbagana mani mamagi manakta laktuna mamada amu chairami. Aduga magi law inkol sarupiro o haina mapada isaw langlami. Maduda ichanga abimga do sawningba heman khiduna mabung manida machin khumduna chairami. Abimna tasawna khalisibu karino natu wari kedi haidraga imaga pabaga da hekta tainarisibo natu war pangamloida boirabadi aikhoi yumda changbirakanu nasaksingo yeningdi amta hai karino nangna tasawda dumaina haribadubo ha mina taraga taxi khasi takpi tambidaba maloidro ima taxi khasi haibase mangda leiriba midugi makha yamna poli aduga tasawge inamagadi aikhoina fana taxi khasi ulabasune kanararoidabani adunane aina nganglibase kari nangumana soingoda aduwaina ngangbebro ha nanamase masa wai sangdre khangni khangna noina mateng pagbibigi muta karigi phubiri noina phubaduda ai angangda asoi angang thoklabadi noi kala pendoriba natro ha mani imana ne imauda khupakna set phawba thakideko mana oina aingonda sungsilaklaga phuramani aduga mana kapsinnaraga leikaida pau aranma kya tamsilaga aingonda mi singsina ne amuk thina thina nganglamlibni aduga ne mani nang nachanupi anidadi gangbiganu nangna thabak chatkhraga manamase wani haidana magi chak thongbiriba kon phingbiriba phi subiribani ko taringde image dungumba oida padaba wasingdo ai taringde re aina thabak halapa khudingi mangale mana masa wana mathanda thabak tawramba ngaktani noina tawbiramba amata aina thingnadi ne ichanna kaidagi thengna doino tasaw ne khalapaga mana thabak loina tawba saraga adum leirabudi ha inamadine tasawna thabak hek chatkibaga leikaigi thabak suningdabi mawana sen wada taluraga maharani sabi singdugane langdana mi wangangnaga dum leiraga hai nanamagi maramda noiri na nganglibsi karino khangni noi ngaside phudage banoi hai mani nangna aigi chanupe ni se hek phuraba nang ipa phate haiganu ko adugane noina toina nauche ipagi low inko sarukse yamna pamlaba natro adudi ipana haujimak pirage ko adudi paba haujimak pirone sambal sangna kharaga idai inaudang nungari lejirke adugane moi anigi lohongbada aiga manamagadi sungyaw yawro he hai yawbiganu mama mapa machil mana masa khangdaba nupigine harabadine shiri nani khangdaba shashidi ha mama haujimak magi lowing ko saruk pirage adugane maga aigadi mapa macha ama oibagi maridu badine punsigi tatnarabani he moi mapasu amakta tathabigo kaidobage imagi mania karo aingonda imagi tethasanaba natato ai loina khanglabani ne ma ai leitra kandana mangale bada thina tobiba ai leira kandana afabi mama sasinaba aduna hositi yare kanana karino haiba ai loina khanglabani aduga mashigi mawana raga sanafam khangrudebi nasanu piani se ai na kidruke abimna inamadi yumsida mawoibadagi sanafam khanglabra tacho hai abim nangsu nangi tasawda nachindu khumladu kaidauge hai apangbi nanamadi leikaina nuksine noina phatabadi noiga yanadabagi wani ne abimna oh tacho leikai sida inamma yariba inamma bu nuksiriba misingdo karamba mida singno habado hanamukte yeng thabak suningdabi mi wangang na baba mi ngaktani aduga inamma gi misang sangba aikhoi gi maramda mi wayam na ngangan misingduna ne mayum pan mi khangdabi sen bohali kai haraubi mi da ngaktani angang sida ingonda machinang gadang gatana khumlaga babagi magana phugi de hadana tumina yenglaga lei shikarigino ha dangna natu phuba warak pangamdabdo aduga chap mane oh phai adudi yengnaba taridana natu do oini yenguro ne ibungo swaidadi ne yengbirangnu yare de moi mapa mania nangsu thabak wana halakpagi wabana loiramen chango nyak potha jaruro aduga ne hayeng ayuk oina ingna tapna wari sarasiko ichan abem noini su chango singyen leibra insingkon ahangba leiribra kana ne amuti yelo su chango moi mapa su irumai thajabiruro kari mu khandana leiribano isa nupa sei mamai panjadabagi wani matu yamna ningba hui oirga leiramene mama mamai ka palamlabadi mana magi matu sila laknaraga thambada haraudana haigadaba mamai do mittasum urakpagi wani onthokpani he moi mapa sidi mitop sunati nacha nupa amakhak yawbasida karino mana amuk ngangdiba wasibo adugane
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯪꯂꯛꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟ ꯅꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯀꯥꯟꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟ ꯅꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯛꯅꯗꯦꯗ ꯈꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛꯈꯩ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯍꯤꯛꯄꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯃꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯦ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤꯃꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯈꯔ ꯃꯣꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯦ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯈꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯨꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯐꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒ ꯃꯅꯤꯒꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯅꯣꯝꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯏꯐ ꯐꯒꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ
Moi mapa maningi lophamdo kana kanano lawge amna hairamadaine yonthokro aduga sendunane imong nupi layengadabani aduna konadrabasune patki lophamdo yongadabani ima abim ibanigi phi saraga yonbagi sentu sinbado sida leirese karigi isa anigi tungsinjaba sendu sijina doribno ipa leirisidi ipana loina tawgani mani tarabra imong nupido haujimak punanaba tawsi leikaisida aigi mangalai madagi pukhiba sensingdo amutta hek singakte da haida hairuragana sen leite nangna tawningba tawro hon hairini hai mingonda leiba senduda wakhal yamna thadururanu lao ipana imong nupi layebagi sen loina puthokani lao chachi laune mamaga mapaga machan nupi gana mamaugi damakta wazaba lepibado ubada maniga mangalai magadi mapukning penkiduna moi ani onsinnaraga pangkapta kaplami astumna Chayol khara hokri mamaga mapagana mamau nupi mangalai mabu amaiba amaibi ahai ahiba singi manakta pupuduna layengbadagi tha kharagi matungdadi mangalai ma itha thajaduna naba pharaktuna hanagi fibamda amuk hanjilakpada natana makhatana angang amuk unaba yarami aduna hojikti mangalai mana mane makubu laigumna latuna mawa maporoiba amadi sagaigi ahal lamanna haiba induna Afabi mau amasoirami aduga ichanga abemga bu hek pukminaba amagumna mamanabi amagumna su loinaduna yam nungaina laimina khirami